Oke, selamat datang di Rolling Devil TV. Oke, kali ini torang membahas tentang love language. Ada yang tahu love language apa? Jadi, torang kali ini mo main love language, itu ada kuis. Jadi, ngana buka tu kuis, dia tanya-tanya pertanyaan pa ngana. Nanti di akhir, dia mo jelaskan ngana pe love language itu apa. Entah ka physical touch, entah ka apa, pokoknya ada beberapa love language, nanti dia jelaskan. Sekitar lima. Ada sekitar lima love language. Nah, kali ini, torang spesial. Pake telor, martabak spesial, pake jokes tai. Jadi, torang panggil pa Felix, karena kebetulan di sini Felix, kiapa ngana? Karena di sini, guys, yang satu-satunya di sini, di Rolling Devil, di sekarang yang sedang ada di sini, di hadirat saat ini. Hadir. Satu-satunya yang mempunyai penolong dalam hidup. Asik sekali. Ya, yang punya support system yang sekarang masih berfungsi cuma saya. Aduh, anjing. Sakit sekali. Jadi, di sini so ada love language pe, depe kuis yang dipegang oleh. Pertama, pertanyaan pertama. Tunggu, ini ngana mo pilih dulu. Ngana sebagai orang dewasa, sebagai remaja, atau ngana mo iko ini for ngana pe anak? Ada kok dong. Oh, iya. Boleh kok, ngana mo translate. Boleh. Itu simple lang to itu. Gampang ini. Adult. Jadi ngana yang mana? Ngana yang adult. Oke. Oke, pertanyaan ketiga. Lebih berarti for ngana ketika kapan? Ini dang, ketika apa dang? Torang baca. Pertama, ketika ngana menerima surat cinta, email, kita nggak peduli sih itu dari seseorang atau yang kedua tuh belum baca. Sudah. Entah apa nggak ada pilih, apa yang kedua? My partner and apa? Pokoknya dia lebih milih fisik waktu itu. Hug. Oke, oke. Yang kedua, mana yang lebih? When I can spend a long time with my partner, just want something practical to help me out. Ini. Oke. Anda bisa, Felix, bisa, karena perlu translate, Felix bisa. Ini pengaruh ada support system. Jadi tiba-tiba dia langsung tahu yang mana. Begitu, bis, depe guna support system itu gitu. Penolong, mengerti kan nyanda ini. Susah juga cerita dengan single. Uninterrupted apa nih? Itu L atau I sih? L, kang? Itu ngana bisa mo apa? Spend time dengan apa itu, pe maitua, baru kita jelaskan. Tolong jelaskan dulu. Kita semangat, kita semangat. Cuma dulu bacerita kok supaya ada sepi nih video. Torang mo bage deng bacerita, mo jelaskan itu, mar langsung ja pilih bagaimana? Supaya ngoni ada kerja. Jangan makan gaji buta di sini, coba jo. Oke, jadi ada dua pilihan. Pertama, mana yang lebih ngape pasangan itu tiba-tiba melakukan sesuatu yang ngana nya bayangkan dang. Rupa misalnya dia isi ngana pe minyak kendaraan, atau dia cuci akang ngana pe baju. Oh, iya dong. Atau nda, ngana pe partner mo itu. Bersentuhan lah. Bersentuhan dengan pe partner aja itu cukup. Nya harus dia mo melakukan hal-hal yang lebih for ngana. Enggak lah, cuy. Masa, ya, enggak. Jadi yang pertama. Saya realistis dong. Oke, yang berikutnya mana? Kita ngape partner itu. Udah merasa aura bisa dari ujung sana. Ngape partner itu bapelok pa ngana ketika ngoni lagi di publik, di jalan, atau ngape partner kase surprise pa ngana dengan hadiah? Polo di jalan jo. Soalnya kita orang yang tidak mau jadi pusat perhatian memang. Itu polo di jalan nggak mau jadi perhatian. Iya, jadi pusat perhatian ngana kalau Loh, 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 loh. Jalan itu publik. Publik kan di jalan, di mall. Pusat perhatian orang, ih, lihat tuh Felix sana. Iya, no, jadi tahu kok ada maitua, mana usah di sini tuh, mana pe tempat. Kita nggak suka jadi pusat perhatian. Iya, justru dengan ngana pilih itu dia, ngana jadi pusat perhatian. Ini kan dia bilang, kan dia bilang apa? Ngana tadi apa kote? Ngana lebih suka mana? Iya. Oh, bangsa. Jadi selama ini salah pilih, ngana pilih tuh yang ngana mau dang. Itu boleh ulang. Dia Oke, pokoknya sekarang ngana pilih yang ngana lebih pilih itu dang daripada yang, kan ada dua pilihan. Ngana lebih pilih itu daripada yang itu dia, oke? Sekarang yang pertama itu ngana pilih, ngana berada di sekitar ngana pe partner, ngana pe pasangan, walaupun ngoni nya babagi apa-apa dang, cuma bersama aja itu ta suka bersama. Atau ngana suka ada ngana pe partner, mar ngoni le sampe berpegang tangan dang, memang saling memegang tangan. Memegang tangan dong. Oke. Sekarang yang ke Nya ada depe ke sih. Sudah, lanjut jo. Yang pertama, coba ngana, supaya ngana makan gaji buta. Iya, coba jo. Ngana lebih pilih ngana pe pasangan mo kase ngana hadiah atau ngana dengar dia bilang kata I love you? Hadiah lah. Anda sangat materialistis sekali. Jelas dong. Persetan I love you. Kasih saya hadiah ya. Iyalah. Oke, nah, jadi berikut ini bagaimana ngana mau pilih dang Ngana lebih suka duduk berdekatan, berdekatan dengan kita atau nda, ngana dipuji tapi nda berhubungan dengan ngana pe appearance dang, ngana pe penampilan. Maksudnya puji sama deng kayak Bukan, no apparent reason. Nda ada pujian tanpa ada alasan yang jelas dang. Ini cuma puji pa ngana, no? Maksudnya itu no bukan dari cuma yang tiba-tiba dang. Maksudnya ngana so lakukan yang terbaik. Dapat pujian atau ngadu dengan nga pe partner? Ngoni kok lebih dapa lia ngoni dua ini lebih beradu ke dapa lia sapa yang lebih goblok dalam bahasa Inggris. Soalnya kita pilih I sit close to my partner. Oke. Oke, ngana dulu yang kedua baru ngana. Supaya bagi-bagi jawab dang, coy. Semuanya ada jebutan di antara kita ya. Coba aja. Oke, yang pertama, pemilihan pertama itu Jokowi yang untung. Ngana dapat kesempatan untuk jalan-jalan dengan pe partner atau ngana dapat hadiah secara tiba-tiba tapi bukan hadiah besar, cuma ya small gift. Kalau doi 300 ribu tuh hadiah besar. Tergantung ngoni dua pe ekonomi no. Oh. Hadiah atau nggak jalan-jalan dengan pe partner, itu depe inti. Hadiah, dapat hadiah atau jalan dengan pe partner. Pe jalan. Ngana lebih suka nga dapa dengar nga pe orang tua bilang, "Ih, orang tua." Partner. Kenapa saya pikir orang tua? Aku sangat membutuhkan orang tua. Coba orang tua, maaf. Nah, dengan nga pe partner bilang, "Ih, kita bangga pa kak eh." Atau Nggak usah ngana tiru, so. Sebenarnya nggak usah begitu juga. Maksudnya biasa aja, biasa aja. Atau ngana pe pasangan bantu pa ngana dengan ngana pe salah satu kayak tugas apa, mungkin ada pekerjaan kantor yang ngana belum selesaikan, dia bantu. Karena kita tahu kita pe partner nggak bisa bantu kita dalam hal kerja kantor, jadi Ya kan bukan kerja juga, ada hal apapun no. Apa ya? Yang berurusan dengan rumah tangga, apalah begitu, Oh, iya. Masak apa. Itu juga, Kang. Eh, itu juga, Kang. Terserah aja, pokoknya tadi. Itu juga. Oke, yang pertama, ngana lebih suka melakukan hal-hal bersama dengan partner, misalnya ada melakukan hal-hal bersama dang kegiatan apa kek, atau Atau kata-kata yang bisa, apa, membangun for ngana dang. Support. Kata-kata jo. Terus lanjut. Ngana boleh, maksudnya ngana bisa mau cuma mau di sekitar nga pe pasangan, atau ngana mau suka ada sentuhan yang kayak, "Ah, begini dah," Terus, toh, terus. Dari nga pe pasangan, atau sekedar begitu. Mana? Ayo. Kalau nggak partner. Soalnya kita kalau dekat pa dia lain kali tadi mau dia mau pegang-pegang sebenarnya. Mereka karena kita Anda tidak mau dah. Oh. Iya, karena kita sayang jadi. Nah, jadi berikutnya, jadi nga pe pasangan, pokoknya kayak dia bereaksi yang hal yang positif yang ngana baru da capai begitu lah. Maksudnya, "Ih, keren ya ngana baru da capai kayak posisi kerja apa." Atau nga suka nga pe partner melakukan sesuatu dang, mo sesuatu for ngana, mar nga tahu dia ini susah sebenarnya mo biking for ngana itu. Sebenarnya dia nanda Mar demi ngana dia biking. Atau yang demi ngana dia biking. Ini ngana deng nga pe pasangan kiss secara banyak kali dah. Atau na Atau nga pe partner menunjukkan dang kalau dia ngana, misalnya ngana suka sesuatu, dia le menunjukkan kalau dia le ternyata suka itu hal itu dang. Contoh dang rupa tu hari dang ngana di bengkel motor to. Ngana rupa, "Aduh, ta suka ta pe motor mo begini-begini." Ternyata dia ada menunjukkan, "Oh iya, bagus no, saya begitu tu mo." Oh iya, itu jo. Ngana deng nga pe pasangan melakukan special project yang ngoni dua yang musti beking sama-sama dang musti sampe klar. Contoh apa kek ngoni Ada tujuan, target gitu dang. Begitu dang. Atau na Atau nga pe pasangan kasih ngana hadiah yang sangat menarik sekali tu hadiah. Ini juga atas. Ngana yang pertama, kita baca yang kedua. Ngana suka dipuji dari nga pe pasangan soal ngana pe penampilan, nah. Atau nda? Artinya nga pe partner itu dia dang mo suka luangkan waktu mendengar nga pe keluh kesah, mendengar tentang nga pe cerita, kong dia mengerti nga pe perasaan. Kiapa nga pe bacarita rupa dalam sekali dah. Iya, maksudnya Kita tutup begini, Maksudnya kayak dia perlu sekali dang yang itu dah. Ngana terlalu butuh sampe, maksudnya, sampe seakan-akan ngana tidak secara, ngana pe tidak sadar dang ngana Jawab, motherfucker. Jawab. Ngana menirukan hal-hal yang telah berlalu. Sabar, Bik. Untung ada yang edit, santai, ngana bisa edit, bisa cut semua ini. Hilangkan semua ini. Tidak sopan, tidak sopan. Tidak fair kan. Jadi ngoni ada tanggung jawab masing-masing to di rumah. Jadi bagaimana dia lebih mo kase depe bagian lebih besar dang tu tanggung jawab. Sama deng ngoni ada tugas-tugas di rumah ada, oh, satu buang sampah, satu cuci baju, mar dia bikin lebih banyak dari ngana, atau nda? Ngana dapa hadiah lagi, soal hadiah lagi. Mar kali ini komang dia ada pilih, nggak tahu dang kalau hadiah ini dia kase pa ngana, dia ada pilih pikirkan baik-baik. Saya tidak pikir matang-matang sampe. Iya lah ini. Banyak sekali kok nih pertanyaan nih. Iya. Karena ini semi psikologi, iya, iya. Mau memastikan bahwa betul kita kedua. Sudah, kang? Belum. Eh? Terakhir. Terakhir. Terakhir, terakhir. Kiapa terakhir ada tiga, Bang? Karena dorang aja nda yakin, ada yang mungkin ngana ini dorang biasa kalau tiga begini, ada dua yang so sama, sama persen. Oh iya, dia kurang mau lihat di pertanyaan ini. Pertanyaan pertama itu, nga pe partner melakukan sesuatu hal praktikal, praktis dang. Itu apa, ada untuk mo tolong pa ngana, dia melakukan sesuatu for mo tolong pa ngana, atau Nga pe pasangan, ya sama yang tadi lagi, mau kasih hadiah pa ngana. Atau nga pe partner deng ngana bersentuhan lagi, sentuhan dang. Physical touch. Touch. Cuk. Susah kita tiga ini. Nah. Dia tolong pa ngana, atau yang kedua hadiah, dia kasih hadiah, atau ngoni bersentuhan. Plup, plup, plup. Tolong. Dan yang paling penting. Oke. Oke, kita lihat apakah. Oke, dia. Coba jelaskan. Ngana dia lebih ke act of service. Jadi dia menawarkan, ngana suka dilayani sebenarnya. Dilayani dalam artian, sama deng itu no, kembali lagi kayak pekerjaan rumah. Ngana pe maitua yang menawarkan, kita sapu jo tu, kita sapu jo tu lante, kita, ah, itu no, ngana suka no yang begitu. Iya. Jadi ngana mau dang tu orang kase service no for ngana begitu, dalam hal mungkin bikin akang kopi begitu. Ya Allah, betul sekali kan. Maksudnya itu no, menurut ngana, ngana setuju nda ngana itu? Soalnya ini agak besar sih ngana di act of service. Kita, iya betul, kayaknya kita begitu. Yang kita rasa begitu. Yang ngana rasa ngana pe keseharian deng nga pe pasangan, ngana rasa begitu. Iya, begitu. Contoh dang, ngana apa dang yang selain kita ada bilang tadi, yang ngana rasa, oh, betul sekali kan? Banyak minta tolong gitu. Eh, tolong, tolong, rupa kalau di laundry, eh, tolong setrika akang dang ka pe baju dang, gitu. Tolong setrika akang dang ka pe baju, apa gitu. Jadi di sini kita sedikit bela pa ngana. Itu sebenarnya bukan ngana basuru. Sebenarnya itu jadi hal yang berarti for ngana ketika ngana pe pasangan bikin akang itu for ngana, begitu dang. Oh. Nah, kita sedikit bahas ngana pe kadua. Apa itu? Ngana pe kadua. Jadi kan ngana pe, itu kan tadi yang tadi itu yang tu ngana butuh service itu. Oh, jadi cuma itu kan sedikit dekat dang, cuma beda 3%. Iya, dia itu tadi 26%, ini 23%. Jadi agak dekat dang. Mar ada dua sih, ngana pe yang 23% yang sama ini. Deng gift lagi. Ngana menerima hadiah le, dengan ngana merasakan physical touch itu bersentuhan dengan pe pasangan itu sama. Serakah kita ini kan. Nyanda sih, bosan nih. So dapa suka dilayani, suka bersentuhan, suka dapa kasih hadiah. Ya, cuma kan setidaknya so paling, makanya dia bilang paling kuat yang tu tadi dang. Cuman yang ngana pe, berarti ngana pe sentuhan dengan hadiah itu sama dang. Sama besarnya, ya? Heeh, jadi bahaya tu ngana minta hadiah dengan sentuhan. Nah, itu. Yang paling terakhir, yang paling sedikit ngana adalah words of affirmation. Yang mana itu artinya adalah apa? Ngana diakui dang, maksudnya kayak pujian, no, ngana. Saya tidak butuh itu. Maksudnya itu tidak penting itu dang, menurut saya itu. Oke, jadi sedangkan yang 19% itu yang kedua terakhir adalah quality time. Ngana agak terlalu, nya terlalu suka menghabiskan waktu bersama. Quality time itu apa itu quality time? Buat ngana quality time nggak bisa beli makan, kerja, kerja, dan kerja. Ya, itu betul masing-masing. Oh ya, ndak, bagus itu saja. Bagaimana? Karena tadi kan so bahas ngana pe itu toh. Bagaimana kalau lebih menarik torang tanya langsung dengan ngana pe my partner? Oke, jadi tadi itu depe hasil adalah si Felix ini ternyata suka acts of service, di mana bantu-bantu pa dia, dia butuh bantuan ini, ini. Sedangkan yang paling bawah sekali yang dia nya terlalu butuh dang adalah, apa tadi? Kata-kata puji-puji dang, kata-kata yang bikin, "Oh, kakak, kote bagus, oh, Felix kote jago," gitu. Dia peduli, dia lebih suka. Lebih ke, maksudnya kata-kata "I love you" begitu. Dia nak ada yang tiru. Begitu sih, kita nih tahu. Siapa? Jadi tong mo tanya, jadi sedikit memperkenalkan dulu. Jadi ini sapa dang yang bacerita? Torang nyanda ada muka ini soalnya. Jelas kita pe partner lah. Oke, depe nama siapa? Silakan. Silakan. Boleh langsung. Hah? Nolanda. Oke, Nolanda. Jadi gimana tadi hasil kuis yang muncul? Menurut Nolanda bagaimana? Jadi setuju atau mungkin ada pendapat lain? Iya. Sangat setuju. Oh, sangat setuju. Coba bisa jelaskan kenapa sangat setuju gitu. Setuju. Jadi kalau yang act of service itu palewat su 101%. Oh, ternyata ini web kuis ini salah. Tidak berapa, 20. Cuman 26%. Wah, 101% itu. 101% ternyata. Ini sebenarnya yang di sini 1%, 1%. Ini tuh yang paling banyak. Jadi tuh maksudnya apa itu? Nah, jadi awal-awal kan boleh tuh cerita toh? Boleh, nggak apa-apa. Tidak ada rahasia di antara kita. Jadi awal-awal kan. Tidak ada kode-kode. Kalau makan toh. Oh, jangan dengan emosi depe cerita jo. Kalau tong makan di luar, kita tuang akang air toh di gelas. Ini ada mic. Nggak, dia mo baku rebe itu mo tuang akang air awal-awal ini. Oh, awal-awal, oke. Sangat. Biasa, masa pengejaran biasa. Oke. Jadi sebagai wanita dang, wih, dilayani. Oke. Iya. Oke, terus, terus, terus. Lama-lama air dang. Sudah. Jadi dari, oh, mo minum sampai akhirnya berubah air dang. Itu memang tumpah air, minta tolong, ya ada air dang. Oh, itu dia nda bilang minta tolong, langsung air dang. Kan lengkali Nola jo bilang password. Password itu, pertama sudah password. Ngana pe password itu. Ini kadang kita buru-buru dah. Air dang. Terus ada lagi? Apa lagi? Cuman apa sih, karena sekarang kita so tau itu bahasa kasih, ya sudah. Bahasa kasih. Bahasa kasih. Tadi terus. Bahasa kasih. Eh, bahasa cinta. Iya, betul, betul. Cinta kasih. Torang tadi pe bahasa, bia, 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 bia. Iya, bahasa kasih kok, iya, betul, lebih gampang. Awalnya kita pikir dia, aduh, pasti sekali pambasuru. Nah, pertama, mungkin itu sto, kang, kita potong sedikit. Negatifnya dari orang pe love language acts of service, bisa kira ngabo sih sekali. Di awalnya bisa, ini orang nggak bisa bikin apa-apa, so, maksudnya apa-apa begitu dang. Tapi begini, kita mo lebe dalam, beda lagi sto kalau ngana suruh dengan ngana rasa terharu dia beking secara belum ngana suruh, begitu dang. Ah, iya, betul, betul, betul. Tapi yang tu act of service ini sebenarnya lebih ke ngana pambasuru. Maksudnya ngana sekarang pe hubungan ngana so bapambasuru, tapi sebenarnya tu depe maksud love language, ngana rasa terharu, ngana suka dengan dorang tanpa ngana suruh, beking dang. Tapi ngana so bosi sih ini. Oh, ini nda ada niat mo putus dang. Nyanda. Oh, nyanda. Oh, oke. Tapi mulu jorok. Oke, oke, oke. Sorry, sorry, maaf. Oke, terus apa lagi yang mau ditambahkan? Mungkin kalau yang kan ada beberapa tuh love language ini. Physical touch dengan gift. Physical touch itu sudah so pasti. Ah, tu physical touch dengan apa tadi? Gift itu sama. Iya, sama memang. Jadi dia suka dang menerima hadiah atau request malah. Oh, request memang. Request. Torang pe host satu ini so bosi request hadiah, suka disentuh-sentuh. Kalau kita jangan jadi minta hadiah sih kita. Dia so bilang request tadi, dia minta hadiah bagaimana? Oh iya, jam tangan kan? Jam, speaker. Oh iya, speaker. Masa ngana lupa dengan depe hadiah? Speaker pas kita ulang tahun. Dia kata speaker Bluetooth. Dia requestnya maksudnya bagaimana itu request? Kita bilang, "Nola, beli akang kape speaker." Lebih ke basuru lagi. Dia lebih ke begini. Ini kalau ada speaker kong dengar-dengar YouTube, kayaknya lebih bagus depe suara. Alus, kata dia, sein alus, kata. Oke. Gitu deh pokoknya. Tahu karena kita so sein, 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 kita so speaker gitu. Jadi bagaimana? Jadi kita malas sekali mo datang di orang pe kaweng, malas sekali mo kasih hadiah. Begitu dang. Kita pun mo, kita kalau datang di kita pe teman kaweng itu pun orang-orang paling terdekat, rupa ngana. Siapa langsung kita? Kita belum kaweng. Jangan tersinggung, kok, karena kan masih single. Kita belum kaweng, kalau Deko iya so kaweng. Kayak Deko begitu dang. Tapi kita masih, mereka banyak tapi contoh Deko, Fergie, Fergie begitu dang. Ariski, jangan ngana contoh kan yang belum kaweng kok. Iya, no, maksudnya begitu. Tahu kita kiapa sto, no? Kalau rupa mo kasih. Mar kalau nga pe pasangan. Kita kalau rupa, tahu-tahu kalau ngana mo sesuatu dari kita, bilang begitu rupa, "Eh, Lix, beli akang kok kita ini," begitu kan. Daripada kita mo Eh, napa ya? Aduh, ya bisa Ngana nda peka dang dengan itu. Mau lebih malas peka kita kayaknya, bukan itu. Mar kalau kita bilang nang kalau ngana pe pasangan pe acara kaweng, ngana mo pigi? Pasangan pe acara kaweng, bangsat itu. Eh, deng kita kata. Deng kita kata kita pe pasangan pe acara kaweng, tentu deng kita. Ngana, ini kan torang nda tes, cuman kira-kira ngana pe pasangan pe love language apa? Tadi dia so sein di satu, di hadiah. Pertama kayaknya quality time dia paling tinggi pasti. Oke. Ya, quality time dengan physical touch itu yang kedua mungkin. Dengan pa kita tuh yang gift tadi itu kayaknya sama juga nih satu. Tapi dia lebih tinggi di quality time. Quality time dia lebih tinggi. Sementara ngana di tadi itu quality time dua terakhir. Jadi bagaimana mau connect gitu? Ya apa-apa ya, kan masih ta-connect di physical touch dengan gift tadi. Nah, justru itu tong mau angkat tadi, makanya biasanya dengan pembahasan tentang bahasa kasih ini, torang agak toleransi yang mulai dengan ada sadarnya, oh ternyata dia ini, dia ini. Keren juga, kita kira orang single nggak bisa berpikir begitu. Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Lanjut, lanjut. Nah, maksudnya itu dang. Jadi, ngoni kan tahu tuh ngoni pe lubang, ngoni pe lebih di mana, saling baku saling melengkapinya lebih tahu dang. Kadang kan Tapi bagus nih acara begini nih. Memang kan ada kan, Iya, betul. Kan sudah dikata umum kayak hubungan itu saling melengkapi. Cuma kan dengan lima ini mau melengkapinya yang bagaimana? Iya, susah. Dengan adanya video begini love language tuh jadi tahu atau melengkapinya bagaimana. Lewat ini, lewat ini. Kadang-kadang mungkin kita deng dia pe quality time dengan tadi apa kote? Service itu. Act of service. Iya, mungkin kita lebih tinggi di situ, dia lebih tinggi quality time. Tapi kan ada tuh physical touch dengan gift itu yang bisa menyambungkan torang dua. Nah, gitu. Itu dia tuh Jadi maksud. Setidaknya kan dari sini video ini dang boleh ngoni dua ada sedikit mengenal dang mungkin. Nah, itu potong cerita tuh ngoni ini so berapa lama ada hubungan? Belum 1 tahun sih. Nah, itu tuh jadi so bagian dari perkenalan dang. Ah, bagus ini acara ini. Ah, jadi Tali kasih. Ah, tali kasih. Bukan, tali kasih. Ngoni kita kasih contoh dang. Ngana pe lima, apa tadi, love language deng depe lima love language bagaimana boleh jadi begini. Ah, Bagus sekali mantap, kan? Kata-kata ini. Kalau di atas sambung begini kan. Kembali ke Dokter Cinta Axel dengan Andre. Pokoknya ngoni bahas-bahas, beda-beda tentang hubungan, di sinilah tempatnya. Mari datang kemari mau konsultasi, hubungi nomor di bawah ini. Ya, kita Oke, bisa ada yang mau langsung. ditambah? Nola, sini ada? Ya. Oke, Oke, sampai jumpa di video berikutnya. Bye.